Somoi muktasar de hétolla buli, onoráttu beci hosto ór de hétolla, añára mojlis céc gorí di. Añára tinnán dabi táibo. Añára onorár samne engori honottún no tiyai. Ar hotókkon no tiyai kiyum, en hoite hoite, théng hábite hábite, théng neri sar, ene siyarot boci sar. Ahér añára no tiyaile, Mogottún, zalemottún, kaferottún, añárar hók añára no faiyum. En hoiyóre, añára zedún Rohingya bái ókkol así, zedún añárar mastor báiyain así, mastor báiyain hoóde hín añárar foran, añárar jan, añárar Rohingyar koumor zedún juwan asé, hín alem ókkolor jan, alem ókkolor foran, alem ókkolor tolowar, alem ókkolor duwa, alem ókkolor takot. Añára honottún mazé añárar koumor bútore forok goríbolla, juda goríbolla, biroz goríbolla, gali guri goríbolla, ehanot goríbolla, misa goríbolla, tamam turubar torfóttu, tamam ulumar torfóttu, honotte honotte juda nai, honotte honotte razi nai, zodiyo nizor holla zagói dóri do. Añárattu Arkan dece za foribó né? Arkan dec yián zetodin turuba no nami, zetodin moloi no nami, zetodin mastor yut no nami, zetodin añára juwan no nami, hetodin foijjonto nizor dec yián faiyum né? Duniyar honó kanunot, zedún kanun asé, iín beggúnor mazé nizor hók gorí nize lowa, nizor zobinot zaiyaré, yián mana asé né honó? Tóile añáráre onorá forok no goijjó, eppíri eppíri hotálla, foluwar baribálla, nizor fecor mazé foluwar beci óibolla, foluwaror mazé ulama keram ókkolore gali gorónor mazé razi hontorá hontorá añára dekír, boro boro báiyain, añára onorár muúntu nam pec no gorír, ar ek motto endilla muúntu afóil dóille bout kessú pec ói zaibói. Allar waste juda óibolla cesta no goijjó, forok goríbolla cesta no goijjó. Añára zoldi tú zoldi, añára nizor decóttu dec félai aiccí de, iman félai no aiyí. Iman félai aiccí né? Rohingya juwan ókkol zedún duniyar mazé asé, 50 decór mazé asé, beggúnottu hók de, Islam ziyán mazé mithi zargói, ulama keram ókkolor uore ziyán mazé ehanot ór, ziyán mazé tamam mumin ókkolor, tamam Rohingya ókkolottu, tamam juwan ókkolottu yián zoruri de, yiánore basai loon nan, yiánore kontrol goron nan. Hé hísabe añára eddúror mazé céc gorí dir. Añárar torfóttu honó kessú hotár mazé bec kom óiye dóile onorá maf gorí diyo. Ar Allar waste onorá añárar bútore forok no dhaillo. Alem ókkolor bútore, forinna fuaindor bútore, mastor báiyaindor bútore. Somoi beci hom de hétolla aijja mastor fuaindor yó añára, kintu añárar Ettehadullah mazé añárar mastor báiyain asé. Te hé hísabe Tóile hé etolla buli añára eddúr message gorí dir, añárar tinnán dabi. Ek nombor dabi óilde, zedún añárar Rohingya musolman báiyain musafirór mazé asó, tará hañsé añára yián insaf sai de, zodi honókiye córiyotor ar ulamaye dinor beyadobi goródde óile, abas tulédde óile, ze decór mazé asó, hé decór sorkar loi share gorí, kes gorí, kanun gorí, ze torika loi saza diya fore, hé torika saza gán añára dabi gorí, ek nombor. Ek nombor dabi óilde, ze decór mazé, zedún decór mazé añárar Rohingya fuain ókkol asó, zedún decóttun ulama keram ókkolor uore ar córiyotor uore beyadobi solibó, hédun decór mazé, hédun decór sorkar loi kes gorón nan añárar dabi. Dui nombor dabi, kemfor mazé córiyotor hélaf nas gan, ar forinna fuainde kabal gabaiccár mazé tal bazana, ar mobailor mazé zuwa kéla, héndilla nizor bibir col mari de feler, zuwa kélolla nizor bibir zora de feler. Iín Allaró mana, Bangladecór sorkaró mana. Añára honótte Bangladecór sorkaror ulda solibólla razi nái, ar añára honóttor mazé Allar manar ulda solibólla razi nái. Hétolla onorár hañsé endilla kemfor mazé iín no óibolla buli añárar dabi, samne fottí keme keme, fottí zaga zagaye iín bondó goríbolla buli studentor torfóttu, forinna fuain ar mastor ókkol, e dui partir torfóttu, incáallah, nizam kesa zaibo. Tin nombor, zedún turuba ókkol así ar student ókkol así, añárar torfóttu dabi óilde, zedún muhaddes ókkol asó, zedún alem ókkol asó, zedún mastor báiyain asó, añáráre rasta gán dahái do, hon goli zaiyaré górot zaitam, górot ar bedecór mazé táitam no hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullah.